Le petit chaperon rouge. Il était une fois une petite fille qu'on appelait le petit chaperon rouge, à cause de la cape rouge que sa grand-mère lui avait cousue. Un matin, sa mère lui dit: « Va chez ta grand-mère malade, porte-lui ce panier, mais ne quitte pas le chemin. » En chemin dans la forêt, elle rencontre un loup. « Où vas-tu ?» demande-t-il. « Chez ma grand-mère. » Le loup, rusé, prend un raccourci, arrive le premier à la maison, mange la grand-mère, puis met sa chemise de nuit et se glisse dans son lit. Quand le petit chaperon rouge arrive, elle trouve sa grand-mère étrange. « Ma mère grand, que vous avez de grands yeux. C'est pour mieux te voir, mon enfant. Que vous avez de grandes dents. C'est pour mieux te manger. » Et là, le loup bondit. Mais un chasseur qui passait par là entend les cris, entre et sauve la fillette et sa grand-mère, en ouvrant le ventre du loup. Depuis ce jour, le petit chaperon rouge n'a plus jamais quitté le chemin. Morale. Écouter les conseils peut te sauver la vie. Et méfie-toi des loups, surtout ceux qui parlent. La Belle et la Bête. Il était une fois un prince froid et égoïste. Un jour, il refusa l'abri à une vieille mendiante. Mais elle était une enchanteresse. Elle le transforma en bête. Tu resteras ainsi, jusqu'à ce que quelqu'un t'aime, malgré ton apparence. Dans un village lointain vivait Belle. Douce, intelligente, différente. Quand son père se perdit et fut capturé, Belle offrit sa liberté, contre la sienne. Au château, la bête grondait, hurlait. Mais peu à peu, elle montra un autre visage. Derrière ses griffes, un cœur blessé. Ensemble, ils rirent. Partagèrent des livres. Et la peur devint tendresse. Un jour, Belle dut partir. La bête la laissa faire. Car aimer, c'est aussi savoir laisser partir. Mais Belle revint. Trop tard. La bête s'effondrait. Elle murmura: « Je t'aime. » Et la malédiction se brisa. La bête redevint prince. Mais à ses yeux, c'était toujours son cœur qu'elle aimait. Morale? Ce n'est pas l'apparence qui fait un monstre, mais l'amour qui révèle l'humain en chacun de nous. Cendrillon, la fille aux cendres. Cendrillon vivait dans la poussière. Depuis la mort de sa mère, son père s'était remarié. Et sa nouvelle belle-mère la traitait comme une servante. Elle lavait, frottait, dormait près du feu. Et portait ce surnom cruel, Cendrillon. Un jour, une invitation arriva. Le prince organise un bal, toutes les jeunes filles sont conviées. Cendrillon rêvait d'y aller, mais sa belle-mère la fit rester. Seule et en larmes, une fée apparut. « Tu iras, dit-elle. » En un éclair, une robe splendide. Une citrouille, transformée en carrosse. Mais un seul avertissement. À minuit, tout redeviendra comme avant. Au bal, le prince ne vit qu'elle. Belle, lumineuse, simple. Mais à minuit, elle s'enfuit. Et perdit une pantoufle de verre. Le prince chercha la mystérieuse inconnue. Et un jour, la chaussure glissa parfaitement aux pieds de Cendrillon. Il la reconnut, l'épousa. Et elle quitta les cendres pour un avenir qu'elle méritait. Morale? Peu importe d'où tu viens, c'est ce que tu es qui te rend unique. La bonté, la patience et l'espoir finissent toujours par briller. On l'appelait Barbe Bleue, riche, puissant, et terriblement seul. Un jour, il proposa le mariage à une jeune fille. « Tu seras libre, dit-il, sauf d'ouvrir cette petite porte. » Curieuse, elle accepta. Le château était splendide, mais la petite clé l'obsédait. Un jour, pendant l'absence de Barbe Bleue, elle céda. Elle ouvrit la porte interdite. Et là, des ombres, des robes tachées de sang, les traces de ses anciennes épouses. Terrorisée, elle tenta de fuir. Mais Barbe Bleue était déjà revenue. « Tu as désobéi, murmura-t-il. Juste avant qu'il ne l'atteigne,
ses frères surgirent et mirent fin à son règne de terreur. Elle vécut, libre et jamais plus dans la peur. Morale, la curiosité n'est pas un défaut, quand elle révèle la vérité. Ne laisse personne te priver de ton droit à savoir, et à survivre.